Zoux Yesu nyei sai-gorx nyei fuqv oc. Ih hnoi yie gorngv taux mbuo borqv jienv mingh benx da'feix ginc mi'aqv. Disciple of Jesus, the blessing of being disciples. The blessing of being disciple naaic, zoux sai-gorx, zoux Yesu sai-gorx nyei fuqv hnangv nor. Ih hnoi benx da'feix ginc mbuo hoqc taux oc. Maaih Ging-Sou yiem wuov Matv^tai Sou da'5 zaang da'1 yiemc mingh taux 12 yiemc. Matthew chapter 5, verse 1 to 12. Matthew chapter 5, verse 1 to 12. Sorng mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi daaih liuz yie doqc mbuo mangc jienv oc. Liuz nor, mbuo mangc jienv yie doqc jienv mingh jienv nyei mbuo dorh jienv Ging-Sou daaih hoqc taux oc. Matthew chapter 5, verse 1 to 12. Matv^tai Sou da'5 zaang da'1 yiemc mingh taux 12 yiemc. Ih hnoi mbuo hoqc taux oc, the blessing of being disciple, zoux Yesu sai-gorx nyei fuqv. Matv^tai Sou da'5 zaang da'1 yiemc mingh taux 12 yiemc. Mbuo buatc naaiv yie doqc mbuo mangc jienv mbuo nyei Ging-Sou oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Matv^tai Sou da'5 zaang da'1 yiemc. Yesu buatc mienh ndongc naaic camv, ninh ziouc faaux norm mbong mingh zueiz jienv. Ninh nyei sai-gorx mbuo yaac daaih yiem zunv. Yesu ziouc jiez gorn njaaux ninh mbuo. Ninh gorngv, Ganh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Maaih youh nzauh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix tengx jaiv youh nzauh. Hnyouv suonc wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh laengz bun nyei ninh mbuo oix duqv zipv nzengc. Ngorc oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix bun ninh mbuo duqv buangv eix. Korv-lienh mienh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix korv-lienh ninh mbuo. Maaih cing-nzengc nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc ninh mbuo oix duqv buangv, buatc Tin-Hungh. Kuinx i bung mienh horpc hnyouv daaih maaih baengh orn wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix nyiemc ninh mbuo zoux ninh nyei naamh nyouz. Weic zoux ei Tin-Hungh nyei eix zuqc mienh zoux doqc wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux ninh mbuo, zoux ninh nyei Ziouv gunv ninh mbuo. Meih mbuo weic yie zuqc mienh gorngv doqc, zoux doqc, zuqc mienh gorngv nyungc-nyungc waaic nyei jauv, meih mbuo ziouc maaih njien-youh aqv. Oix zuqc njien-youh a'hneiv weic zuqc yiem wuov tin-dorngh maaih domh zingh nyeic oix bun meih mbuo. Zinh ndaangc douc waac mienh fih hnangv nyei zuqc mienh zoux doqc. Mbuo mangc taux gorngv zoux Yesu sai-gorx nyei fuqv oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Zaangc Diex, longx jiex nyei fuqv, jaaix jiex nyei fuqv se Yesu Giduc. Meih bun meih nyei Dorn Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih. Ih zanc ninh zueiz jienv meih mbiaauc maengx. Se gorngv yie mbuo mouz laanh mienh longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, Zaangc Diex, yie mbuo ziouc duqv njoux. Duqv njoux nyei mienh oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux puix sienx Ziouv Yesu nyei mienh, Zaangc Diex. Laengz zingh mv daan hnangv, Zaangc Diex, yiem naaiv seix zaangc yie mbuo gengh buatc ziex nyungc fuqv. Mv baac camv nyei fuqv dongh yie mbuo buatc taux nyei, dongh baamh mienh laaic duqv nyei, se mv zeiz dongh Ziouv gorngv taux nyei fuqv. Zaangc Diex, laengz zingh oc. Ziex nyungc fuqv yie mbuo baamh mienh bieqc hnyouv taux laaic duqv naaic benx fuqv. Yiem naaiv baamh gen caamx baav nyei jiex nzengc, mv haih yietc liuz. Mv baac Ziouv bun nyei fuqv se yietc liuz nyei fuqv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, tov Ziouv dorh nyei nzuih gorngv Ziouv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac. Mv daan hnangv dorh muangx nyei mienh, Zaangc Diex, koi nqoi ninh mbuo nyei m'normh, koi nqoi ninh mbuo nyei hnyouv gaengh, bun ninh mbuo haih zipv Ziouv nyei waac. Mv daan gorngv ninh mbuo duqv haiz taux, mv baac ninh mbuo haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc, weic bun ninh mbuo gauh haih zuangv Yesu Giduc, gauh benx kuv naamh nyouz, kuv sai-gorx nyei mienh, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei waac oc, Zaangc Diex. Meih nyei waac mv goiv yienc, Zaangc Diex. Mv gunv lungh ndiev jiex nzengc, yietc joux meih nyei waac, yietc diemv meih nyei waac yaac mv jiex. Weic naaiv yie mbuo mouz laanh mienh oix zuqc hoqc meih nyei waac, oix zuqc hiuv meih nyei waac, oix zuqc dorh meih nyei waac daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux norm hoc-dauh oc, zoux Yesu sai-gorx. Jiex daaih mbuo gorngv taux da'yietv wuov ginc mbuo hoqc taux zoux Yesu sai-gorx nyei mienh. Zoux Yesu sai-gorx m'joux waac maaih haaix nyungc eix leiz oc? Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, maaih camv nyei ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei, mv baac ninh mbuo mv zeiz zoux Yesu sai-gorx, ninh mbuo mv dorh ninh mbuo maengc ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Zoux sai-gorx nyei mienh naaic zuotc Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Maaih camv nyei ninh mbuo gorngv liuz mv deix waac laaic duqv ninh mbuo gorngv liuz gaux mi'aqv, mv gaux oc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo taux setv mueiz maaih camv nyei ninh gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah! Ninh mbuo gorngv mbuox Tin-Hungh, Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv. Ninh mbuo gorngv, Yie zoux naaiv zoux wuov weic meih niaa. Yesu gorngv, Yie mv hiuv duqv meih. Da'yietv mbuo hiuv duqv taux gorngv zoux Yesu sai-gorx nyei mienh ninh mbuo nyei maengc hnangv nor. Da'nyeic nyungc zoux Yesu sai-gorx nyei ginv naaic da'nyeic ginc mbuo hoqc taux, mouz mbuo hnangv nor ginv oc. Liuz da'faam ginc mbuo hoqc taux zoux Yesu sai-gorx nyei zorng-zengx. Se gorngv mbuo benx Yesu sai-gorx, mbuo zuqc maaih zorng-zengx yiem mbuo nyei maengc gorngv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Ih hnoi oc benx da'feix ginc mbuo juangc jienv hoqc taux zoux Yesu sai-gorx nyei fuqv. Naaiv jienv nyei oc, yiem loz-ngaengc waac mbuo buatc camv nyei oc, yiem loz-ngaengc waac naaiv, sorng meih mv zoux naaiv meih zuqc zioux, meih mv zoux naaiv meih zuqc dingc zuiz. Mv baac yiem siang-ngaengc waac Tin-Hungh lengc jeiv ninh nyei en bun taux mbuo, ninh gorngv mbuo zuqc ginv zoux, ginv hnamv, weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo naaic, mbuo zoux naaic mv zeiz gorngv weic zuqc mbuo mv zoux nor zuqc dingc zuiz oc, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zuqc dingc zuiz mi'aqv. Mv baac mbuo zoux naaic weic zuqc mbuo hnamv. Zinh ndaangc naaic mbuo zoux naaic weic zuqc yiem loz-ngaengc waac ziouc mbuo zoux naaic weic zuqc lingc leiz oc, mv baac ih zanc naaic mbuo zoux naaic weic mbuo hnamv. M'daaih hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, nyei gorngv taux naaiv naaic hnangv nor, se gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaic ginv muangx mbuo nyei waac weic zuqc ninh mbuo hnamv mbuo nor, mbuo gengh gauh a'hneiv oc. Mv baac zorqv ninh mbuo ginv muangx mbuo waac weic zuqc ninh mbuo gamh nziex mbuo hnangv nor, naaic mv gaux yaac oc. Weic zuqc zorqv mbuo pien buoz mv buatc ninh mbuo nor, ninh mv gamh nziex mbuo nor, ninh mv ginv zoux zuqc aqv. Mv baac gorngv ninh mbuo ginv zoux zuqc weic zuqc ninh mbuo hnamv mbuo nor, mv gunv mbuo mv buatc ninh mbuo, ninh mbuo zoux zuqc nyei. Weic naaiv jienv nyei yiem Matv^taai Sou oc, da'5 zaang da'1 yiemc mingh taux 12 yiemc naaiv, Yesu jiez gorn njaaux taux ninh sai-gorx mbuo gorngv, zoux ninh sai-gorx mienh naaic, da'yietv mbuo zuqc mbuoqc ninh, oix zuqc muangx ninh. Mv daan hnangv, mbuo zoux sai-gorx nyei mienh naaic, duqv nyei fuqv naaic hnangv haaix nor oc. Baamh mienh naaic hnangv nor, baamh mienh camv nyei mbuo sienx gorngv fuqv naaic ganh nyungc nyei, zeiz nyei hnangv. Yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo gorngv taux fuqv nyei jauv naaic ganh nyungc haic. Maaih mienh camv naaic ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc oc, gorngv taux fuqv nyei jauv naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo yiem naaiv baamh mienh naaiv, ninh mbuo sienx gorngv fuqv naaic hnangv nor. Baamh mienh naaic se gorngv ninh mbuo gorngv ninh mbuo butv zoih, ninh mbuo gorngv naaic deix benx fuqv bun taux ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo maaih zinh zoih camv, ninh mbuo gorngv benx fuqv, ninh mbuo mv maaih baengc, ninh mbuo gorngv naaic benx fuqv aqv bun taux ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo mv maaih youh nzauh nyei jauv oc, ninh mbuo mv maaih hoic nyei jauv, mv maaih nyungc ging-borqc nyei jauv, maaih gong longx, maaih biauv longx fai ni, maaih njien-youh orn-lorqc caamx baav jauv, ninh mbuo gorngv naaic benx fuqv nyei jauv aqv, ninh mbuo laaic duqv hnangv nor. Mv baac ih hnoi Yesu njaaux naaic ganh nyungc nyei oc. Yesu njaaux naaic doix-dekc taux mienh camv bieqc hnyouv taux fuqv nyei jauv. Camv nyei mbuo nyei fuqv naaic minc zinh nyei aqv. Mbuo duqv naaiv ziangh hoc mbuo a'hneiv. Gorngv taux naaiv oc, nyei fu'jueiv ninh mbuo bieqc wuov, ninh mbuo ga'naaiv geh wuov roller coaster, maaih deix mienh naaic laaic duqv hnangv nor, ninh mbuo nyei fuqv naaic hnangv nor nyei aqv. Duqv nyei ziangh hoc a'hneiv hnangv, duqv baac buatc sou-soux. Souv jienv zuov ninh mbuo bieqc nyungc ga'naaiv geh nor, zuov yietc mong, bieqc naaic 20 second hnangv. Liuz nzunc yie bieqc cuotv daaih, ninh mbuo bieqc jienv coux nauz duqv a'hneiv gorx, njien-youh gorx, nyei fu'jueiv daaih mbiouh mbiouh nauz, yie cuotv daaih hmien sou-soux nyei, gengh zuov nduqc wuov kouv, geh nduqc dangh hnangv, liuz cuotv daaih za'naaic ziangx mi'aqv. Hnangv nor, maaih camv nyei oc, baamh mienh nyei fuqv ninh mbuo buatc taux naaic hnangv nor, duqv ziangh hoc ninh mbuo a'hneiv lorqc, yietv mv maaih ziangh hoc nor ninh mbuo gengh buatc hmien ndortv nzengc, hnyouv ndortv nzengc, weic zuqc ninh mbuo bieqc dorngc fuqv nyei jauv, bieqc dorngc Tin-Hungh gorngv taux fuqv nyei jauv oc. Naaiv doix-dekc taux Tin-Hungh gorngv nyei, Yesu gorngv naaic jomc. Yesu gorngv nzauh. Yesu gorngv naaic ngorc. Yesu gorngv maaih mienh zoux hoic. Mv deix naaiv maaih orn-lorqc, maaih njien-youh, benx fuqv bun taux mbuo. Mv zeiz gorngv mbuo buangh zuqc mv deix sic liuz naaic mbuo hnangv nor nyei. Hnangv mbuo buangh zuqc mienh zoux hoic mbuo naaic, hoic nyei ziangh hoc naaic, mv zeiz gorngv hoic naaic benx fuqv bun taux mbuo oc, benx Yesu sai-gorx naaic. Mv baac hoic jienv nyei ziangh hoc naaic, dongh mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, dongh Tin-Hungh tengx mbuo nyei ziangh hoc, dongh Tin-Hungh goux mbuo nyei ziangh hoc, Tin-Hungh nzie jienv mbuo ziangh hoc naaic benx fuqv oc. Naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor. Zien njien-youh caux orn-lorqc naaic kungx haih lorz duqv buatc yiem Yesu. Zien fuqv naaic kungx yiem Yesu Giduc hnangv. Janx nyei waac hnangv yie gorngv nor, blessed, Janx nyei waac gorngv oc, mienh nyei waac gorngv njien-youh fai gorngv benx fuqv naaic, kungx oc, fai gorngv a'hneiv fai kungx haih yiem Yesu Giduc bun daaih hnangv. Mv zeiz nor mbuo mangc oc, yie gorngv taux mbuox mbuo fuqv naaic hnangv nor, naaic hnangv nor, mbuo laaic duqv gorngv, yiem naaiv baamh gen yie gorngv mbuox mbuo, yie taux Meiv Guoqv deic-bung daaih laaic duqv gorngv duqv niouv cie nor, daic hnyouv nqaai aqv. Duqv niouv jienv cie, o, ih zanc zuqc bun lutc youh, zuqc zorc cie, zuqc maaiz insurance, zuqc zoux ziex nyungc, cie benx hoic mbuo mi'aqv. Se gorngv mbuo gorngv, o, duqv nyungc, duqv nyungc, mv gunv gorngv mbuo duqv haaix kangv aqv baac, se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh nor, yietc kang mbuo duqv daaih naaic zaih dangh nziouv zanc hnangv. Hnangv zinh ndaangc mbuo nor, zinh ndaangc mbuo jangx duqv taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, maaih deix mbuo buatc mienh jiez gorn longc nyei ga'naaiv, mbuo laaic duqv gorngv mbuo duqv naaic nor, mbuo mv baac haiz a'hneiv zeiz nyei hnangv. Ih zanc oix longc oc, nyei janx-doic maaih dauh hnangv nor, ninh maaiz duqv norm nzangv, ninh gorngv, yie gox nor ndongc haaix maaiz norm nzangv. Ninh gengh gox retire maaiz norm nzangv daaih oc, gengh maaiz duqv jaaix gorngv fungc aqv, 10 lengh cin oc, maaiz daaih. Ninh laaic duqv duqv daaih nongc naaic, da'yietv hnyangx mingh i nzunc, da'nyeic hnyangx mingh nzunc, da'faam hnyangx an juov hnangv maaiz jienv guangc hnangv oc, da'feix da'hmz hnyangx mv maaih an jienv aqv, maaiz maaiz haih zoux, zoux gau lauh jiex mingh jiex daaih maaic mv gunv mbu'ziex baac zorngv mienh nongc aqv, zungv bun mienh aqv oc. Ninh hnangv nor maaic laanh zanc zanc maaic aqv, ninh gorngv hnangv nor. Mv maaih jaax-zinh bun ninh mi'aqv, jiez gorn ninh a'hneiv nyei lorqc. Baamh gen naaic nyungc-nyungc naaic hnangv nor nyei, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mv gunv gong fai ni, mv gunv biauv fai ni, mv gunv baamh gen bun nyei nyungc-nyungc fai oc, mbuo laaic duqv fuqv maaih norm ziangh hoc oc. Mv baac zaih dangh nziouv zanc mv zeiz hnangv nor. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh oc, dorh Tin-Hungh nyei fuqv naaic jienv nyei. Se gorngv mbuo buatc taux nyungc fuqv oc, maaih biei nzangh fai biei nyungc fai gorngv njien-youh fai duqv fuqv nyei sai-gorx fai juoqc setv. Naaiv naaic hnangv nor, the blessed disciples' spiritual quality. Ninh mbuo nyei juoqc setv fai ninh mbuo nyei lingh wuonh fai ninh mbuo nyei juoqc setv, ninh mbuo nyei fiem-fingx fai mv deix biei nyungc naaiv, se gorngv meih maaih fuqv nyei mienh fai duqv Tin-Hungh fuqv mienh, meih oix zuqc maaih mv deix biei nyungc juoqc setv oc. Benx dongh wuov Janx nyei waac gorngv spiritual quality yiem meih nyei maengc naaic hnangv nor. Se gorngv meih zoux ninh sai-gorx, zoux Yesu sai-gorx, meih mv maaih mv deix biei nyungc naaiv, aqc duqv meih gengh duqv zien fuqv dongh Tin-Hungh bun nyei oc. Da'yietv nyungc, zieqv duqv ganh nyei lingh wuonh qiemx zuqc Ziouv nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor, da'yietv nyungc duqv fuqv nyei mienh naaic, zieqv duqv ganh qiemx zuqc Ziouv nyei mienh. Matv^tai Sou da'5 zaang da'3 yiemc gorngv, ganh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix maaih njien-youh duqv fuqv oc. Naaiv hnangv nor, maaih njien-youh naaic blessed, duqv fuqv nyei mienh naaic, duqv fuqv nyei mienh naaic ganh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Maaih camv gorqv ninh mbuo zungv mv hiuv duqv ninh mbuo ganh qiemx zuqc. Mienh mv hiuv duqv ninh mbuo ganh qiemx zuqc naaic, weic naaiv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, haaix dauh sienx Yesu naaic, ninh mbuo ziouc hiuv duqv ninh mbuo ganh qiemx zuqc Yesu. Se gorngv ninh mbuo zungv mv hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc Yesu naaic, ninh mbuo haaix nor sienx Yesu oc? Weic naaiv jienv nyei mbuo jiu-baang mbuo gorngv taux gorngv haaix dauh sienx Yesu naaic, ninh mbuo zuqc hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei jauv. Mv zeiz gorngv goiv ziangh biauv, goiv gorngv ninh mbuo gorngv liuz mv deix waac sienx mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo zungv mv hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv mv hiuv duqv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh naaic, mbuo haaix nor qiemx zuqc njoux Ziouv? Mbuo ganh mv hiuv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo haaix nor qiemx zuqc njoux Ziouv? Mbuo haaix nor qiemx zuqc njoux Ziouv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv? Se gorngv mbuo mv zipv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo haaix nor bun ninh gunv mbuo nyei maengc, dorh mbuo nyei maengc? Ninh haaix nor zoux mbuo nyei Ziouv oc? Mbuo haaix nor benx ninh nyei naamh nyouz? Naaiv jienv nyei da'yietv nyungc fuqv naaic, zieqv duqv ganh nyei lingh wuonh qiemx zuqc Ziouv nyei mienh, ganh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh oc. Zieqv duqv ganh jomc qiemx zuqc Ziouv nyei mienh naaic hnangv haaix nor? Hiuv duqv naaiv Janx nyei waac naaic bankrupt wuov joux waac. Mbuo naaic spiritual bankrupt nyei, Janx nyei waac gorngv mbuo nyei lingh wuonh naaic mv maaih Tin-Hungh naaic, mbuo ziangx aqv, mbuo mv haih njoux mbuo ganh, mbuo mv haih tengx mbuo ganh. Zieqv duqv jomc qiemx zuqc Ziouv, zieqv duqv ganh se mv maaih yietc nyungc, maiv maaih za'eix njoux ganh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo naaic mv maaih haaix nyungc mbuo zoux daaih longx daaih zic duqv Tin-Hungh njoux mbuo. Tin-Hungh njoux mbuo naaic weic zuqc ninh nyei en, weic zuqc mbuo sienx kaux ninh hnangv. Naaiv naaic hnangv nyei, dongh naaiv nyungc mienh naaiv ninh mbuo za'gengh maaih njien-youh weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo buatc nyei yiem Ging-Sou ninh gorngv dongh ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo ganh zoux zuiz-mienh wuov deix oc, liuz Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz deix, ninh mbuo gengh maaih hnyouv lorz Tin-Hungh, maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh. Mbuo buatc taux jaaix jiex nyei ndie-youh dorh mingh nzaatv Yesu zaux aqv oc. Naaic hnangv nor nyei, ninh mbuo zieqv duqv hnangv nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Mbuo se gorngv hnangv mienh ngorc hnaangx, mbuo buatc taux mienh mv hiuv duqv ninh mbuo ngorc hnaangx naaic, ninh mbuo hnangv mingh lorz nyanc. Naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo buatc taux mbuo lorqc gorngv Janx dorn ninh mbuo mv maaih biauv Janx wuov, ninh mbuo zueiz jienv ndau tov hnaangx wuov. Yie sienx gorngv se gorngv ninh mbuo gengh ngorc gorx daic haic oc, nor haaix nyungc baac ninh mbuo mingh zoux aqv. Oix zuqc nzaaux ndongh daaih maaic ninh mbuo yaac mingh zoux aqv. Mv baac se gorngv ninh mbuo gengh mv ngorc ndongc haaix naaic, ninh mbuo zueiz jienv ndau tov mienh daaih bun nyei nor, ninh mbuo mv zuqc zoux. Naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc taux naaiv naaic mv dauh mienh nor, ganh duqv fuqv nyei mienh naaic, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo lingh wuonh naaic ngorc, ninh mbuo ganh lorz Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv meih tengx yie lorz maah, meih tengx yie tov maah, meih tengx yie daux gaux maah. Ninh mbuo ganh mingh daux gaux, ninh mbuo ganh caux Tin-Hungh jiu tong, ninh mbuo ganh mingh caux Tin-Hungh gorngv waac. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux nyei, naaiv jienv nyei bun mbuo mangc oc, mv nyungc mienh naaiv ninh mbuo duqv Tin-Hungh, ninh gorngv duqv tin-dorngh guoqv oc, duqv Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Ziouv. Naaiv jienv nyei hnangv yie gorngv nor, maaih mienh camv maiv heuc Ziouv aah, Ziouv aah. Yesu gorngv, leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo. Mv zeiz hiuv deix oc, zungv mv hiuv duqv mbuo. Mv baac ninh mbuo gorngv, Ziouv aah, yie zoux naaiv zoux wuov weic meih nyei. Mv jienv gorngv meih hiuv duqv Tin-Hungh aac. Jienv naaic Tin-Hungh hiuv duqv meih nyei fai? Meih caux ninh maaih jiu tong fai? Meih gengh zieqv duqv meih zoux zuiz-mienh, meih nyiemc ninh zoux meih Ziouv nyei fai? Meih ziangh meih maengc naaic biu cing gorngv meih zoux ninh nyei naamh nyouz nyei fai oc? Naaiv jienv nyei, naaiv nzangc mienh oc, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo qiemx zuqc. Da'yietv nzangc nor, ninh mbuo nyei lingh wuonh qiemx zuqc Ziouv nyei mienh, ninh mbuo duqv fuqv oc. Da'nyeic nzangc oc, mv nzangc mienh naaiv nzauh taux ganh nyei lingh wuonh, zieqv duqv ganh nyei zuiz, hnyouv mun taux ganh nyei zuiz. Matv^tai Sou da'5 zaang da'4 yiemc gorngv, maaih youh nzauh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix tengx jaiv youh nzauh. Mbuo mienh nyei waac naaiv, Janx nyei waac gorngv paradox. Hnangv nor maaih youh nzauh nyei mienh yaac gorngv maaih njien-youh. Maaih youh nzauh taux ganh nyei zuiz oc. Maaih mienh zoux zuiz ninh mbuo zungv mv hiuv duqv nzauh taux. Maaih mienh hungx jienv ndortv deic nyuoqc ninh mbuo zungv mv hiuv duqv taux gorngv naaic kouv nyei jauv. Dongh nyungc mienh oc, ninh mbuo mv haih duqv fuqv oc yiem ninh mbuo maengc. Maaih youh nzauh mv deix naaiv oc, ninh mbuo haih duqv njien-youh weic zuqc haaix nyungc oc? Se gorngv ninh mbuo maaih youh nzauh, maaih youh nzauh nyei mienh hnangv haaix nor haih duqv njien-youh? Weic zuqc oc, ganh zieqv duqv ganh nyei lingh wuonh qiemx zuqc. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo nzauh taux ninh mbuo lingh wuonh nyei jauv, liuz ninh mbuo mangc gaax, nyei maengc yie zuqc haaix nor zoux, yie zuqc haaix nor njoux nyei maengc. Yie zuqc haaix nor zoux? Liuz wuov nzunc hnoi yie zieqv gorngv Tin-Hungh ganh nduqc dauh haih njoux hnangv. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo daaih lorz Tin-Hungh. Zieqv duqv hnangv nor nyei, nzauh taux zuiz, hnyouv mun taux zuiz, nzauh taux zuqc dingc zuiz, nzauh taux lingh wuonh nyei jauv. Mbuo nyei sin naaiv mv lauh jiex mi'aqv oc. Maaih deix ziangh duqv 70 hnyangx, 80 hnyangx, maaih deix 60 hnyangx oc, maaih deix ziangh duqv ndongc naaic, maaih deix ziangh duqv daaih ga'ndaauv deix. Mbuo nzauh gorngv mbuo nyei sin mv fungc oc, mv baac mbuo nyei lingh wuonh naaic dongh mv haih daic oc. Yietc liuz yiem deic nyuoqc fai yietc liuz yiem tin-dorngh. Hnangv nor naaic meih fungc mv nzauh taux naaiv. Se gorngv mienh haaix dauh hiuv duqv nzauh taux ninh lingh wuonh nyei jauv, ninh mbuo zoux nyei sic yienc nzengc, ninh mbuo maengc naaic hnangv nor. Yie zoux nyei sic naaic, zorqv yie nzauh taux lingh wuonh naaic, nyungc-nyungc yie zoux yie hnamv taux, yie zoux nyei naaic hnangv nor tengx duqv, hnangv nor hoic taux, hoic taux yie ganh nyei maengc, hnangv nor hoic taux yie nyei fu'jueiv, hoic taux yie nyei fun, hoic taux yie nyei faqv. Yie zoux nyei nyungc-nyungc hnangv nor, nzipc liouh naaic haaix nyungc. Weic zuqc yie nzuonx seix mingh oc, nduqc nyungc yie jangx taux nyei nzipc liouh naaic, nyei mbuox oc, ninh mbuo meih zoux nyei sic hnangv haaix nor jangx taux. Weic naaiv yiem naaiv Ging-Sou mbuo doqc taux douh zong nyei mienh, haaix dauh nyei ong, haaix dauh nyei gux, haaix dauh nyei fun, haaix dauh nyei faqv, ninh mbuo fiev jienv ziex nzunc mbuo doqc taux mbuo gorngv, o, gengh doqc taux mv buoqv Ging-Sou naaiv, Nzamc Leiz-Latc Sou, Zunh Doic Douh Sou, Hungh Douh Sou gorngv taux mv dauh mienh maaih 70 dauh fu'jueiv oc, mbuo doqc jienv ninh mbuo mbuox mingh zoux haaix nyungc oc. Gorngv taux gorngv mv dauh mienh nyei ong gan longx Tin-Hungh, mv dauh nyei mienh nyei ong mv gan longx Tin-Hungh, mv dauh nyei ong ginv taaih Tin-Hungh, mv dauh nyei ong mv ginv taaih Tin-Hungh. Weic zuqc naaic jienv jaax nyei, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic, gorngv mv dauh mienh zuotc jienv ninh ong zoux, mv dauh mienh zuotc jienv ninh ong zoux, waaic nyei sic zuotc jienv zoux, longx nyei sic zuotc jienv zoux. Nyungc-nyungc mbuo zoux naaic, se gorngv mbuo mv hiuv duqv taux nzauh taux mbuo zoux nyei zuiz hnangv nor hoic taux mbuo ganh, hoic taux yiem ga'hlen nyei mienh, zuiz naaic nyungc-nyungc hnangv nor, mbuo naaic mv gengh haih maaih duqv Tin-Hungh nyei fuqv oc, mv haih duqv zien njien-youh yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc baamh mienh naaic ninh mbuo lorz ziex nyungc daaih dapv ninh mbuo nyei hnyouv, dapv ninh mbuo nyei sin, dapv ninh mbuo nyei maengc, dapv ninh mbuo hnamv nyei jauv laaic gorngv ninh mbuo nyei hnyouv naaic kungx gorx maaih norm kuotv yiem ninh mbuo hnyouv. Liuz kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih dapv duqv naaic buangv oc. Mv baac baamh mienh lorz ziex nyungc daaih dapv, dapv jienv laaic kungx mi'aqv, dapv jienv lauh kungx mi'aqv. Weic naaiv ninh mbuo lorz ziex nyungc yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv baac kungx Tin-Hungh ganh hnangv bun ninh mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv se gorngv meih mv hiuv duqv taux nzauh taux meih zoux nyei zuiz, nzauh taux meih zoux nyei jauv oc, meih mv haih maaih zien njien-youh jauv yiem meih maengc. Naaiv jienv mbuo mangc taux zoux Yesu sai-gorx nyei mienh naaic fih hnangv nyei oc. Mbuo maaih ziangh hoc zuqc mun, zuqc kouv, zuqc buangh zuqc ziex nyungc nyei. Youh nzauh nyei jauv naaic mv zeiz nyungc-nyungc benx waaic nyei sic bun mbuo. Youh nzauh nyei jauv naaic longx nyei sic bun mbuo. Se gorngv mbuo mv maaih youh nzauh, mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh. Mbuo mv maaih youh nzauh camv nyei, mbuo mv maaih korv-lienh nyei hnyouv bun taux mienh. Hnangv nor nyei, Yesu ganh gorngv, meih mbuo ih zanc ngorc jienv yiem nyei mienh maaih njien-youh aqv, weic zuqc meih mbuo oix duqv beuv. Meih mbuo ih zanc nyiemv jienv mienh oix maaih njien-youh aqv, weic zuqc meih mbuo oix duqv jatv. Lugaa Sou 6 zaang 21 yiemc. Nzauh yaac mv zeiz liuz nzauh. A'hneiv yaac mv zeiz liuz a'hneiv yiem naaiv seix zaangc naaiv. Mv baac se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc oc, yiem youh nzauh nyei sic mbuo haih duqv orn, haih duqv njien-youh weic zuqc Tin-Hungh nyei waac orn mbuo, bun mbuo haih maaih njien-youh caamx baav yiem naaiv baamh gen. Liuz bun mbuo haih mangc taux wuov ndaangc dongh yietc liuz yiem nyei dorngx oc, tin-dorngh dongh yietc liuz mv zuqc nzauh, mv zuqc ngorc, mv zuqc mun, mv zuqc nyiemv nyei dorngx. Naaic mbuo haih mangc taux naaic nor, yiem naaiv mbuo buangh zuqc nyei sic mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei naaic hnangv nor. Weic duqv Yesu nyei waac tengx jienv mbuo haih jaiv youh nzauh. Ndaawitv Hungh Diex ninh gorngv ninh dorh Tin-Hungh nyei waac daaih jaiv youh nzauh. Se gorngv mbuo haaix dauh maaih youh nzauh oc, mv zeiz lorz mienh daaih orn oc. Tin-Hungh nyei waac nduqc nyungc hnangv zoux ndie-nzauh orn mbuo nyei hnyouv. Naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo haih hnamv duqv tong mangc taux Tin-Hungh nyei waac, mbuo haih duqv mbuo nyei hnyouv orn weic zuqc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor zoux. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac nduqc nyungc hnangv bun mbuo nyei hnyouv haih buangv. Da'faam nyungc oc, da'faam nyungc oc, gunv duqv ganh nyei mienh oc. Naaiv jienv nyei Matv^taai Sou 5 zaang 5 yiemc gorngv, hnyouv suonc wuov deix maaih njien-youh aqv, weic duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei, ninh mbuo duqv zipv nzengc. Hnyouv suonc wuov joux waac maaih eix leiz naaic gorngv taux gorngv hnyouv suonc nyei mienh maaih njien-youh oc. Naaiv mbuo mouz laanh mienh mbuo naaic maaih hnyouv beqv hnangv, suonc naaic zoqc nyei. Mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv Mose maaih hnyouv suonc oc, Yesu maaih hnyouv suonc oc. Mbuo buatc taux Yosepv maaih hnyouv suonc, mbuo buatc taux maaih ziex dauh. Mv baac yiem mbuo nyei maengc naaic, mienh gorngv taux mbuo nor, mbuo naaic hnyouv beqv nyei mienh. Maaih deix mbuo mv zuqc horpc zuqc hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo haih niouv cie yiem naaiv mingh taux ndie San Diego nzuonx daaih mv qiex jiez nzunc nor, mv baac funx duqv hnyouv suonc nyei mienh oc. Yie gorngv, yie ganh yie mv qiex jiez lorqc, mv baac yie ganh mv zeiz hnyouv suonc nyei mienh. Meih zuov jienv ziex naaic lauh oc, mienh jiex ndaangc meih, gaatv jiex ndaangc meih ziex nyungc, zoux ziex nyungc daaih oc, bun meih zuov da'kouv daic, meih hnangv naaiv suonc nyei oc. Mv baac meih zuqc ginv nyei, suonc mv suonc meih ginv oc. Hnyouv suonc mv joux waac hnangv zinh ndaangc mbuo mienh yungz maaz nor. Janx nyei waac naaic yungz maaz oc, zorngv maaz naaic, zorngv meih yungz daaih meih zorngv dauh maaz daaih geh mingh geh daaih, geh mingh geh daaih, geh gorngv ninh guenx mingh oc, domesticated. Geh guenx mingh nor, dauh maaz naaic ninh qaqv henv gorx, tor duqv mbuo, tor duqv ga'naaiv henv gorx, mv baac ninh mv zoux haaix nyungc oc. Ninh tor jienv ga'naaiv longx nyei geh jienv mbuo dorh mingh taux njien-youh wuov dorngx. Mv baac dauh maaz naaic se gorngv ninh maaih qaqv henv gorngv, mv baac mbuo mv goux ninh, mv gunv jienv ninh, mv suonc nor, benx maaz ndin fai maaz gouv fai oc, meih geh ninh daaih naaiv ninh biu meih ndortv mi'aqv, zoux hoic meih aqv. Hnangv nor, m'joux waac naaic, maaz maaih qaqv mv baac gunv jienv tiux naaic mv hnangv butv ndin nor. Maaih eix leiz gorngv oix duqv fuqv nyei mienh, oix duqv maaih njien-youh nyei mienh naaic, oix zuqc maaih nyungc juoqc setv, oix zuqc maaih nyungc fiem-fingx, oix zuqc maaih nyungc hnyouv suonc nyei hnangv nor. Maaih eix leiz gorngv mv gunv haaix nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc mv baac buatc gunv jienv nyei. Mv zeiz gorngv hnangv Janx nyei waac gorngv hnangv ga'naaiv mbeux nor, maaih deix sic cuotv daaih mbeux mi'aqv, maaih deix sic cuotv daaih mbeux mi'aqv. Mbuo nyei hmuangv doic yiem mbuo ga'hlen naaic haaix jangx caaiv jienv jiex jaux nor, haaix zanc mingh jienv nzauh jienv caaiv zuqc haaix norm huv fai ni, haaix norm nyungc, haaix nyungc mbeux, haaix nyungc zoux bun ninh hnangv nor, yietc liemh se hnangv nor mi'aqv oc. Mv zeiz hnangv nor. Baamh mienh naaic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Yesu gorngv se hnyouv suonc nyei mienh, duqv fuqv nyei mienh oc hnangv nor. Mienh zoux dorngc mbuo naaic hungh hec gorngv mbuo mbuo. Mienh zoux dorngc baamh mienh gorngv mienh zoux dorngc mbuo mbuo naaic mbuo qiex jiez mienh, mbuo nqaeqc mienh, mbuo zoux ciouv bun mienh, mienh zoux nyei oc. Mv baac Yesu gorngv hnyouv suonc wuov deix maaih njien-youh aqv. Zorqv mbuo mv njien-youh nor, mienh zoux liuz bun mbuo hnangv niouv cie jauv nor, mienh niouv jiex mbuo ndaangc liuz oc, mienh daaih mv guen goux mingh mi'aqv. Mbuo hnyouv mv suonc nor, mbuo qiex jiez jaax-diuh jauv qiex jiez, mienh zungv mv mengh baeqc nyei. Maaih mienh hnangv nor. Weic naaiv mbuo zuqc ginv gorngv mv gunv hnangv nor baac daaih mbuo mingh duqv taux dorngx nyei, zaih deix nziouv zanc hnangv taux nyei, mv gunv hnangv nor donx deix baac. Weic zuqc mingh 22 mong jauv oc, zaeqv jienv hnangv nor naaic maaih hnangv nor, zueiz jienv meih ginv suonc hnyouv. Yiem meih maengc naaic hnangv nor ginv nyei, hnyouv suonc zuov Ziouv, hnyouv suonc zuov jienv duqv dongh Tin-Hungh oix bun nyei. Nzunc baav mbuo buatc mienh zoux dorngc mbuo, mv baac mv buatc Tin-Hungh dingc, mbuo zuov jienv oc, zuov Tin-Hungh ganh. Mienh zoux dorngc mbuo, mbuo mv zuqc jauv win. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh sueih Tin-Hungh ganh jauv, mbuo hnyouv suonc hnangv nor zuov jienv. Mv zeiz gorngv mbuo mangc taux minc zinh. Hnyouv suonc nyei mienh ninh mbuo mv mangc taux minc zinh, ninh mbuo mangc taux hoz nqaang nyei ziangh hoc, mangc gaax nqa'haav hingv nyei ziangh hoc, ninh mbuo mv mangc meih nyei hmien, mv baac mangc ganh dauh mienh nyei hmien div taux meih, mangc taux Tin-Hungh nyei hmien oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, hnangv mbuo fu'jueiv zoux dorngc mbuo, mbuo mv mangc ninh mbuo hmien, mv baac mbuo mangc ninh mbuo domh mienh hmien. Eix leiz naaic hnangv nor, hnyouv suonc nyei mienh hnangv nor. Da'feix nyungc oc, ngorc lingh wuonh nyei jauv nyei mienh oc, duqv fuqv oc. Matv^taai Sou da'hmz zaang da'luoqc yiemc gorngv, ngorc oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix bun ninh mbuo duqv buangv eix. Duqv buangv eix se mv zeiz gorngv mbuo oix duqv haaix nyungc zuqc duqv nzengc. Maaih deix mienh gorngv, o, se gorngv mbuo ngorc Tin-Hungh nor, mbuo oix duqv haaix nyungc zuqc duqv nzengc, mv zeiz oc. Mv baac dongh wuov zien-zien ngorc zoux horpc Tin-Hungh wuov deix, mbuo ngorc ziex nyungc nyei oc. Mv baac maaih haaix dauh gengh yiem ninh mbuo maengc naaic, ninh mbuo gengh ngorc zoux horpc nyei jauv, ngorc zoux ei Tin-Hungh, ngorc dongh wuov zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Dongh wuov deix mienh naaiv duqv njien-youh, dongh wuov deix mienh duqv fuqv dongh naaiv oc, duqv fuqv nyei mienh naaiv, duqv njien-youh nyei mienh naaiv, ninh mbuo ngorc zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, camv nyei mbuo, mbuo mv daan gorngv ngorc, mbuo camv nyei mbuo oix duqv njien-youh nyei oc. Baamh mienh hnangv, yie oix duqv njien-youh, oix duqv Tin-Hungh fuqv nyei, mv baac yie mv oix zoux ei Tin-Hungh. Yie oix mingh tin-dorngh nyei lorqc, mv baac yie mv oix yangh tin-dorngh nyei jauv. Mbuo baaux diuh nzung naaic, se gorngv mbuo oix mingh tin-dorngh oc, oix zuqc yangh Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo mv dungx mingh pien mingh zaaix mingh mbiaauc, mbuo zuqc baeng zaqc gan jienv Tin-Hungh nyei jauv mingh. Hnangv Ndaawitv ninh fiev nor, ninh ngorc hnangv nor. Ndaawitv ninh fiev ninh gorngv, Singx Nzung Sou 42 zaang da'nyeic yiemc ninh gorngv, O Tin-Hungh aac, yie nyei hnyouv ngorc meih hnangv njaengh ngorc ndoqv nyei wuom-daaih nor. Mbuo maaih diuh nzung gorngv, Yie nyei hnyouv oix nitv fatv Ziouv oc, oix mingh lorz, oix nitv fatv Ziouv hnangv njaengh mingh lorz wuom nor. Naaiv naaic deic-bung-haanz, deic-bung-huaang hnangv mbuo nyei saengv nor, deic-bung-haanz, deic-bung-huaang liuz njaengh yiem wuov mbong oc, mingh wuov ndiev ndoqv lorz wuom hopv dongh nyungc oc, mv gunv ndongc haaix go mv baac laengz jienv mingh. Duqv njien-youh orn-lorqc nyei mienh se weic ninh mbuo maaih hnyouv ngorc Tin-Hungh, liuz Tin-Hungh bun ninh mbuo haih duqv buangv hnyouv buangv eix. Dongh nyungc naaiv benx zien fuqv yiem mbuo maengc oc. Mbuo oix duqv lorz Tin-Hungh, mbuo zuqc lorz Tin-Hungh, maaih hnyouv lorz cing-nzengc nyei jauv, Tin-Hungh daaih cing nyei bun mbuo oc, haih maaih zien njien-youh yiem mbuo nyei maengc. Sic maaih nyei lorqc, mv baac maaih zien njien-youh, maaih fuqv yiem mbuo nyei maengc. Liuz borqv jienv mingh oc, da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux oc, biei nyungc hnyouv. Se gorngv mbuo maaih nyungc juoqc setv nor, mbuo yaac zuqc maaih hnyouv oc, biei nyungc hnyouv bun sai-gorx nyei mienh haih maaih njien-youh duqv fuqv oc. Janx nyei waac gorngv the blessed disciples' relational quality. Mbuo caux Tin-Hungh naaic maaih jiu tong, mbuo zuqc maaih biei setv biei nzangh oc, juoqc setv oc. Mbuo caux mienh mbuo yaac zuqc maaih biei nyungc juoqc setv oc, fai biei nyungc hnyouv caux mienh. Yiem mbuo jiu-baang mienh, yiem mbuo hmuangv doic mienh, yiem mbuo laangz zong mienh, dongh yiem mbuo hiuv duqv nyei mienh. Mv daan gorngv mbuo caux Tin-Hungh horpc hnangv, mbuo yaac zuqc caux mienh yaac zuqc maaih nyungc hnyouv oc. Da'yietv nyungc hnyouv, zoux Yesu nyei sai-gorx nyei mienh oix zuqc maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv. Se gorngv mbuo duqv fuqv nyei mienh oc, mbuo lengc jeiv mbuo zuqc maaih korv-lienh nyei hnyouv bun taux mienh oc. Matv^taai Sou da'hmz zaang da'cietv yiemc gorngv, korv-lienh mienh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix korv-lienh ninh mbuo. Korv-lienh dongh mv zic duqv dongh korv-lienh nyei oc. Korv-lienh mv joux waac naaiv mercy naaic hnangv nor, merciful naaic, dongh ninh mbuo mv zic duqv aqv. Se gorngv ninh mbuo zic duqv naaic mv zuqc mbuo korv-lienh mi'aqv. Mv baac ninh mbuo mv zic duqv mbuo korv-lienh. Gorngv taux naaiv zoux maa nyei mienh bun taux ninh mbuo fu'jueiv ninh mbuo hiuv duqv nyei oc. Maa naaic ninh mbuo maaih gu'nguaaz yaac kouv, dorh gu'nguaaz yaac kouv, mv daan die yaac kouv nyei lorqc, mv baac maa lengc jeiv nyei oc. Ninh mbuo zuqc dorh hlo daaih camv nyei fu'jueiv naaic ninh mbuo yaac mv nangc gamh nziex ninh mbuo maa oc. Gorngv nyei waac nor ninh mbuo yaac mv nangc muangx. Liuz mv gunv hnangv nor ninh mbuo zoux nyei sic ninh mbuo yaac camv nyei. Mbuo zoux fu'jueiv naaic ninh mbuo mv hiuv duqv maa nyei en zingh haaix kouv. Wuov nzunc hnoi nor ninh mbuo zoux nyei sic bun maa naaic aqc nyei ziex nzunc zoux mun zoux ziex nyungc bun maa oc. Mv baac liuz mv gunv ninh mbuo tov fai mv tov fai gorngv, Ov, maa, yie zoux dorngc fai tov meih guangc zuiz, maaih deix zungv hnangv nor tov zoux dorngc liuz zungv gorngv oc. Mv baac mbuo buatc maa zoux sic bun taux ninh mbuo fu'jueiv naaic, gengh maaih hnyouv korv-lienh haic. Ndongc haaix baac naaic ninh ganh nyei fu'jueiv hnangv nor baac ninh nyei hnamv dongh mv joux waac oc. Maaih hnyouv korv-lienh naaiv dongh naaiv. Sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc maaih korv-lienh nyei hnyouv. Korv-lienh mienh wuov deix maaih njien-youh duqv fuqv nyei mienh oc, dongh maaih hnyouv korv-lienh, dongh mienh mv zic duqv duqv wuov nyungc aqv. Dongh mbuo korv-lienh zorngv naaiv camv yaac mienh zoux bun mbuo naaic gengh aqc nyei, dongh mienh mv zic duqv nyei, mv baac dongh mbuo bun, dongh en bun taux ninh mbuo. Naaiv naaic hnangv nor nyei, korv-lienh mienh nyei mienh naaic buatc, naaiv naaic hnangv nor, korv-lienh mienh nyei mienh naaic buatc ninh mbuo ganh oc yiem mienh nyei sic naaic hnangv nor nyei. Mv zeiz gorngv buatc mienh buangh zuqc sic a'hneiv mienh buangh zuqc nyei sic, buatc mienh buangh zuqc nyei sic naaic mbuo a'hneiv gorngv ninh mbuo seix ga'maah, mv zeiz. Mv baac ninh mbuo maaih hnyouv korv-lienh mienh nyei naaic, mienh buangh zuqc sic naaic ninh mbuo haih zorqv ninh mbuo ganh daaih yiem jienv ninh mbuo sic. Ninh gorngv, se gorngv cuotv liuz Ziouv nyei en oc, cuotv liuz Ziouv nyei en, yie ganh mv baac haih buangh zuqc hnangv nor nyei. Weic naaic bun yie korv-lienh ninh mbuo, zoux hnyouv ndaauv bun ninh mbuo, zoux hnyouv jangv bun taux ninh mbuo, zoux hnyouv longx bun taux ninh mbuo. Naaic dongh nyungc mienh oc hnangv nor buatc mbuo ganh yiem mienh nyei sic, cuotv liuz Tin-Hungh nyei en mbuo hnangv nor, mv gunv mienh buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc, naanc zingh fai, mbuo haih hnangv nor zoux. Maaih nyungc hnyouv oc, duqv fuqv nyei mienh hnangv nor. Naaiv naaic kungx Singx Lingh oc. Naaiv Singx Lingh nyei biouv hnangv, mbuo mv haih zoux oc. Baamh mienh naaic mbuo mv haih gorngv buatc mienh buangh zuqc kouv naanc mbuo korv-lienh ninh mbuo, mbuo corc a'hneiv maaih deix hnangv nor. Mv baac kungx Singx Lingh biouv ninh gorngv, se gorngv mbuo ziangh bun Singx Lingh gunv mbuo, Singx Lingh nyei biouv yiem mbuo nyei maengc naaic, bun mbuo haih maaih hnyouv korv-lienh mienh. Mienh buangh zuqc nyei sic naaic mbuo korv-lienh taux ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Weic naaiv se gorngv mbuo haiz taux jiu-baang mienh haaix dauh buangh zuqc haaix nyungc sic fai oc, mbuo bueix njormh weic zuqc mbuo cau fiem taux ninh mbuo, mbuo tengx ninh mbuo daux gaux, mbuo mingh mangc ninh mbuo weic zuqc mbuo korv-lienh ninh mbuo, weic zuqc mbuo maaih nyungc hnyouv oc. Dongh nyungc nyei mienh naaic ninh mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv mv daan hnangv. Mbuo buatc taux duqv maaih zien njien-youh ninh mbuo maengc. Korv-lienh mienh nyei mienh naaic, zoux cuotv daaih oc, mv zeiz yiem hnyouv hnamv, O, yie korv-lienh gorngv mbuo mv fungc aqv. Gorngv daaih longx gorqv, yie korv-lienh gorngv meih longx nyei, gorngv cuotv daaih yaac longx nyei oc, mv baac oix zuqc zoux sic cuotv daaih. Se gorngv meih gengh korv-lienh nor, meih hnangv nor zoux cing bun ninh mbuo gorngv meih korv-lienh oc. Mienh buangh zuqc nyei sic, meih hnangv nor, meih yiem ga'hlen orn jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo zoux longx sic, mbuox ninh mbuo zoux horpc Tin-Hungh, gan Tin-Hungh fai sueih binc mienh zoux hoic jienv ninh mbuo mingh, hoic jienv ninh mbuo ganh mingh. Korv-lienh mienh nyei mienh oc, zoux cuotv daaih mv zeiz gorngv kungx yiem hnyouv fai yiem nzuih gorngv cuotv hnangv. Korv-lienh mienh nyei naaic mv zeiz gorngv a'hneiv dorh mienh zoux nyei zuiz. Mbuo jienv nyei bun mbuo mangc daaih, mbuo yaac mv congh mienh zoux dorngc nyei jauv. Mbuo korv-lienh mienh naaic, mbuo mbuox ninh mbuo zoux zuqc nyei sic. Hnangv mbuo nyei domh mienh nor, buatc mbuo fu'jueiv zoux dorngc naaic, ninh mv zeiz congh mbuo zoux nyei sic, mv zeiz gorngv congh mbuo zoux nyei fai gorngv a'hneiv mbuo zoux nyei, mv baac njaaux mbuo, gunv gorngv mbuox mbuo, mbuo mv muangx, mbuo ganh zuqc ndaam-dorng mbuo nyei sic oc. Mv baac ninh mbuo maaih hnyouv mbuox nyei. Maaih hnyouv korv-lienh mienh naaic, jienv yaac duqv Ziouv korv-lienh mbuo. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv oc. Mbuo oix Tin-Hungh korv-lienh mbuo, maaih hnyouv korv-lienh mienh. Naaiv mbuo mv haih zieqv duqv korv-lienh mienh oc, cuotv liuz mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo mv haih guangc mienh nyei zuiz, cuotv liuz mbuo zieqv duqv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz ndongc haaix camv. Mbuo mv haih hnamv mienh oc, cuotv liuz mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo ndongc haaix camv. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh ndaangc liuz mbuo se haih liouc cuotv bun taux mienh. Naaiv jienv nyei oc, bun mbuo mangc taux oc, mbuo nyei maengc naaic mbuo mv zaangh Tin-Hungh nyei fuqv hnangv wuom-ginv naaiv liouc taux mbuo nyei wuom-tangc nor, fai dapv wuom dorngx naaic, mbuo mv haih bungx wuom bun taux mienh daaih zaeng oc. Jienv nyei mbuo hnangv nor, bun mbuo mangc taux da'yietv nyungc oc, hnyouv mbuo oix zuqc maaih naaic, oix zuqc maaih hnyouv korv-lienh mienh. Da'nyeic nyungc hnyouv mbuo maaih naaic, zoux Yesu sai-gorx nyei mienh oix zuqc maaih cing-nzengc nyei hnyouv. Matv^taai Sou da'5 zaang da'8 nyungc gorngv, maaih cing-nzengc nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc ninh mbuo oix duqv buatc Tin-Hungh. Duqv buatc Tin-Hungh nor, fai duqv yiem tin-dorngh nyei guoqv oc, maaih cing-nzengc nyei hnyouv nyei mienh haih mangc duqv cing gorngv Ziouv nyei mauv yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, oix zuqc maaih cing-nzengc nyei hnyouv camv yaac hnyouv naaic oc. Mbuo buatc nyei 10 diuh lingc naaic, nduoh diuh lingc naaic, mbuo zoux cuotv daaih nyei sic mienh mangc duqv buatc. Mv baac 10 diuh lingc naaic, mienh mangc mv buatc oc. Tin-Hungh hiuv duqv hnyouv nyei jauv. Tin-Hungh gorngv mbuox Saa^mu^en naaic, ninh gorngv mienh naaic mangc ga'nyiec beih minc zinh, mv baac Tin-Hungh naaic mangc hnyouv. Mouz laanh mienh naaic mbuo nyei hnyouv naaic Tin-Hungh hiuv duqv nzengc, mbuo hnamv nyei Tin-Hungh hiuv duqv nzengc. Weic naaiv jienv nyei oc, mbuo zoux Yesu sai-gorx mienh oc, mbuo oix duqv fuqv nyei mienh oix zuqc maaih cing-nzengc nyei hnyouv. Mbuo mangc naaic hnangv yie gorngv nor, mbuo mienh naaic mbuo mangc ga'nyiec oc. Ga'nyiec naaic deix baav mbuo zoux longx nyei sic, minc zinh beih zaangc zoux longx oc, hnyouv naaic mbuo mv hiuv duqv, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc mbuo nyei hnyouv zoux nyei. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo Tin-Hungh ninh mangc dongh mienh mangc mv buatc nyei. Mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei njien-youh fai fuqv naaic, jaaix jiex nyei naaic, yiem mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nor. Mv baac orqv nyei hnyouv naaic mbuo hnangv naaiv zoux cing-nzengc oc. Cuotv liuz bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh, bun Tin-Hungh nyei nziaamv oc, Yesu nziaamv fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Mbuo mv haih zoux cing-nzengc cuotv liuz mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac bun Singx Lingh zoux gong dorh mbuo nyei maengc. Mv zeiz gorngv mbuo bieqc hnyouv fai gorngv hiuv taux nyei, jienv nyei mbuo nyei maengc naaiv, mbuo zuqc ziangh oc. Mbuo Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Sienx Tin-Hungh mienh naaic, mv daan gorngv mbuo hoqc hiuv taux, mbuo mingh buoqc zaangc, mbuo mingh zoux leiz oc, mv baac mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc ziangh hnangv Tin-Hungh nor ziangh. Ninh nyei waac naaic zuqc hnangv janx nyei waac gorngv filter oc. Mbuo mienh nyei biauv yie buatc oc, yiem mbuo naaiv nor wuom nzang nyei, wuom nzengc nyei, mbuo mv nangc maaih, mv baac yiem dieh norm laangz naaic ninh mbuo wuom mv nangc nzengc fai nor, ninh mbuo biauv naaic hnangv buonv mienh maaih wuom dongh saax wuom nyei ga'naaiv oc. Hnangv nor nyei, mbuo niouv wuom daaih zouv fai hopv fai nor, mbuo zuqc bungx wuom njiec daaih saax dangh naaic liuz mbuo se ndongc ga'ndiev deix wuom. Mbuo nyei maengc naaic zuqc hnangv nor nyei, bun Tin-Hungh nyungc-nyungc oc, yiem mbuo maengc naaic Tin-Hungh nyei waac zuqc saax tong mbuo nyei maengc oc. Naaic hnangv nor nyei, bieqc mbuo nyei maengc nyungc-nyungc mbuo zoux naaic ei jienv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Cing-nzengc oc, cing-nzengc naaic mbuo buatc taux mbuo baamh mienh zuiz-mienh hnangv nor maaih cing-nzengc nyei hnyouv oc. Cuotv liuz bun Tin-Hungh gunv jienv mbuo nyei hnyouv. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv oc haih bun nyungc hnyouv. Hnangv Ging-Sou gorngv hnyouv ngaengc nyei mienh Tin-Hungh yaac bun mauv daaih. Hnyouv hnangv la'bieiv nor ngaengc Tin-Hungh yaac bun mauv daaih. Hnyouv jieqv oc Tin-Hungh yaac haih bun baeqc hnangv sorng nor. Cuotv liuz Tin-Hungh nyei waac naaic mv haih yienc mbuo nyei hnyouv, mv haih zorc mbuo hnyouv oc. Mienh nyei hnyouv naaic orqv haic oc. Cuotv liuz Tin-Hungh nyei waac gunv jienv hnangv. Weic naaiv yie gorngv mbuo zorqv mienh mv gamh nziex Tin-Hungh naaic, mv maaih haaix dauh njaaux duqv ninh mbuo. Zorqv mienh mv gamh nziex Tin-Hungh nyei waac naaic, mv maaih haaix nyungc haih zorc duqv ninh mbuo, mv maaih haaix nyungc yienc. Mv gunv ninh mbuo laengz mbu'ziex nzunc fai laengz mingh laengz daaih, daaih doz deix waac laengz hnangv. Mv baac zorqv ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac gorngv jienv nor, ninh mbuo ei Tin-Hungh waac weic zuqc Tin-Hungh waac gunv jienv ninh mbuo nyei maengc nor, ninh mbuo mbuoqc Tin-Hungh waac nor, ninh mbuo hiuv duqv nyei. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo fu'jueiv nor, zorqv mbuo fu'jueiv muangx mbuo waac weic zuqc ninh mbuo gamh nziex nor, mbuo mv yiem hlen mv haih mborqv ninh mbuo nor, ninh mbuo mv gamh nziex, ninh mbuo zoux ei ninh mbuo mi'aqv. Mv baac zorqv ninh mbuo fu'jueiv muangx mbuo weic zuqc ninh mbuo hnamv mbuo nor, mv gunv ninh mbuo mingh haaix ndau, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic weic tongx nimc mbuo, zoux nyei sic beu jienv mbuo, biux mengh taux mbuo benx ninh nyei naamh nyouz oc. Ninh mbuo benx mbuo naamh nyouz, zoux nyei sic aengx taux mbuo. Zoux nor ninh mbuo zoux naaic weic zuqc ninh mbuo hnamv mbuo. Mv gunv mbuo yiem haaix, mv gunv ninh mbuo yiem haaix, ninh mbuo yaac zoux horpc nyei. Naaic jienv nyei Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac hnangv nor, zoux hnyouv cing-nzengc hnangv nor, cuotv liuz Tin-Hungh hnangv nor yienc mbuo hnyouv mbuo mv haih. Da'faam nyungc oc, zoux Yesu nyei sai-gorx nyei mienh oix zuqc maaih kuinx mienh zoux horpc nyei hnyouv. Matv^taai Sou ninh gorngv, Matv^taai Sou da'5 zaang da'9 ninh gorngv, kuinx i bung mienh horpc hnyouv daaih maaih baengh orn wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix nyiemc ninh mbuo zoux ninh nyei naamh nyouz. Kuinx mienh zoux horpc fai gorngv kuinx joux waac naaiv mv zeiz gorngv i dauh mienh zoux dorngc nor mbuo kuinx mbuo zoux horpc hnangv, mv zeiz oc. Yesu ninh zoux nyungc zeiv oc. Yesu, mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo leih Tin-Hungh oc. Zuiz naaic leih cing-nzengc Tin-Hungh. Yesu doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo, bun cing-nzengc nyei Tin-Hungh haih mangc duqv mbuo, mangc mbuo mv buatc mbuo nyei zuiz, mv baac buatc Yesu nyei nziaamv gomv jienv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz mingh. Liuz Zaangc Diex se haih zipv mbuo benx ninh naamh nyouz hnangv nor. Yesu zoux naaic benx mbu'ndongx mienh nyei gong oc, weic ninh daic bun mbuo haih duqv ziangh jienv. Mv daan hnangv, weic zuqc ninh koi jauv bun mbuo haih mingh tin-dorngh. Yesu zoux nyei gong naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo duqv Yesu hnangv nor zoux liuz yiem mbuo nyei maengc, mbuo yaac horpc zuqc hnangv nor zoux bun taux diuh dauh mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv horpc zuqc benx dongh cuoqv mienh zoux sic nyei mienh oc. Mv horpc zuqc gorngv weic mbuo nyauv taux mienh nyei jauv nyei. Mbuo horpc zuqc benx dongh wuov kuinx i bung zoux horpc. Mienh maaih sic mbuo mv zeiz gorngv aengx hnangv janx nyei waac gorngv douz zieqc jienv oc, mbuo naaic mv zeiz dorh ndiangx aengx zoi fai dorh youh aengx zoi njiec ninh mbuo nyei douz. Mbuo naaic benx dorh wuom mingh fuqv, dorh waac mingh orn, dorh waac mingh kuinx. Mbuo nyei waac naaic horpc zuqc hnangv nor bun taux ninh mbuo. Kuinx taux ninh mbuo gorngv oix zuqc zoux horpc nyei jauv, oix zuqc gan longx Tin-Hungh nyei jauv, oix zuqc horpc hnangv nor zoux. Kuinx mienh zoux horpc mienh maaih orn-lorqc. Mbuo buatc lorqc, zorqv mbuo mbuox liuz ninh mbuo Tin-Hungh nyei waac, mv baac mv gunv meih kuinx haaix nyungc baac, zorqv ninh mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, mv gunv meih gorngv naaic, ninh mbuo daaih mv muangx meih. Hnangv yie loc gorngv mbuo mienh oc, mbuo mienh naaic se gorngv ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, dongh zeix ninh mbuo daaih wuov dauh oc, ninh mbuo zungv mv muangx zeix ninh mbuo daaih wuov dauh mienh naaic, yungz ninh mbuo daaih wuov deix naaic ninh mbuo mv muangx. Zorqv ninh mbuo mv muangx zeix ninh mbuo daaih wuov dauh, mv yungz muangx dongh yungz ninh mbuo daaih wuov dauh naaic, ga'hlen mienh naaic gorngv naaic mv maaih dauh muangx, ninh mbuo mv muangx oc. Mv gunv meih gorngv ninh mbuo deix baav zueiz jienv ndau nyei oc, mv baac ninh mbuo mv muangx. Mv dauh daaih yiem hnyouv, meih nyei waac naaic mv maaih hieh soux bun ninh mbuo, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic mv maaih hieh soux, ninh mbuo se zoux dorngc Tin-Hungh. Wuov nzunc hnoi naaic yungz ninh mbuo nyei mienh, domh mienh naaic gorngv daaih mv maaih hieh soux aqv, weic zuqc ninh mbuo mv muangx dongh Tin-Hungh dongh zeix ninh mbuo daaih wuov dauh. Naaic hnangv nor nyei mbuo buatc oix zuqc taaih Tin-Hungh, liuz wuov nzunc ninh mbuo se tongx nimc ninh mbuo die maa, gorngv daaih maaih hieh soux nyei. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, ninh mbuo nyungc naaiv kuinx mienh hnangv, baamh mienh naaic ninh mbuo nzorng oc. Baamh mienh naaic, pou-tong mienh naaic ninh mbuo maaih hnyouv im nyei jauv, maaih hnyouv a'hneiv jauv, buatc mienh zoux dorngc, baan mv duqv mienh zoux dorngc, mbuo duqv longx baac mv zeiz oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mv zeiz hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic zorngv mbuo buatc haaix nyungc mv horpc, dongh mbuo maaih qangx mbuo haih tengx nyei, mbuo gorngv bun ninh mbuo haih horpc daaih. Maaih deix mbuo gorngv waac haih zorc, gorngv waac mbuo mienh haih goiv hnyouv nzuonx daaih, haih gorngv waac bun mienh haih yienc mbuo nyei maengc. Hnangv nor nyei, mouz laanh mienh oix zuqc yienc nyei oc. Weic zuqc maaih sic naaic, weic zuqc maaih dauh dorngc fai i dauh dorngc fai weic zuqc maaih nyungc naaic ninh mbuo oix zuqc yienc fai i dauh zuqc yienc nyei. Meih mingh deix yie mingh deix oc, meih sung buoz yie sung buoz, haih nanv duqv zuqc oc. Naaiv jienv nyei, lorz qangx caux longc qangx kuinx mienh daaih sienx kaux Tin-Hungh. Naaiv yaac nyungc jienv nyei oc. Mv daan gorngv kuinx dongh mienh zoux dorngc jauv, kuinx mienh daaih sienx kaux Tin-Hungh yaac benx fangx bun mbuo mangc taux. Laaix da'feix nyungc oc, zoux Yesu sai-gorx nyei mienh oix zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Matv^taai Sou da'hmz zaang da'ziepc yiemc gorngv, weic zoux ei Tin-Hungh nyei eix zuqc mienh zoux doqc wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Ziouv gunv ninh mbuo. Mienh zoux hoic meih mbuo nyei Ziouv, ninh mbuo yaac zoux hoic meih mbuo fih hnangv nyei. Mbuo oix zuqc a'hneiv se gorngv mbuo ei Tin-Hungh nyei waac fai ei Tin-Hungh nyei jauv oc, zuqc mienh zoux doqc. Naaiv yie mbuo buatc taux Matv^taai Sou da'hmz zaang da'ziepc yiemc taux 12 yiemc oc. Ninh gorngv eix leiz naaic se gorngv hnangv Bide Sou, da'yietv Bide Sou da'faam zaang 14 yiemc gorngv, mv baac maiv gunv meih mbuo weic zoux horpc nyei jauv zuqc siouc kouv, meih mbuo ziouc maaih orn-lorqc. Maaih camv nyei oc, mv nyungc hnyouv naaiv zoux sai-gorx mienh oix zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Ziepc zuoqv naaiv oc, mienh mv ziepc zuoqv, mbuo yaac zuqc ziepc zuoqv oc. Mienh mv zoux longx bun mbuo, mbuo yaac zuqc zoux longx. Mienh mv zingx bun mbuo, mbuo yaac zuqc zoux zingx. Maaih mv nyungc hnyouv ziepc zuoqv nyei bun taux Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei bun taux mienh. Mbuo buatc Ndaa^ni^en mbuo wuov, zuqc mienh guaatv ninh nyei diuh norm deic-bung, ninh mbuo ziepc zuoqv bun taux Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei, zuqc mienh zoux doqc, mbuo hnangv naaiv maaih njien-youh. Njien-youh mv zeiz gorngv mienh zoux doqc nyei sic bun mbuo norm ziangh hoc naaic mbuo maaih njien-youh mv zeiz lorqc. Mv baac dongh mienh zoux doqc mbuo nyei ziangh hoc, mbuo buatc Tin-Hungh nyei en nzie jienv mbuo, buatc Tin-Hungh nyei hnamv liouc yiem mbuo nyei maengc, mbuo gengh maaih njien-youh nyei, weic zuqc mbuo maaih buonc caux mbuo nyei Ziouv diev kouv. Se gorngv mbuo nyei Ziouv cing-nzengc nyei dunh yunh nyei zungv zuqc kouv oc. Mbuo zoux ninh nyei naamh nyouz, zoux ninh nyei bou naaic, mbuo fungc mv funx gorngv gengh benx jaaix jienv bun mbuo maaih buonc caux ninh siouc kouv diev kouv. Naaiv jienv nyei mbuo aac, mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv mv zeiz gorngv nyungc-nyungc dongh mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, mbuo buangh zuqc kouv naanc naaic benx njien-youh nyei jauv. Mv zeiz nyungc-nyungc hnangv nor. Se gorngv mbuo zoux hoic mbuo ganh oc, mbuo zoux nyei zuiz hoic taux mbuo ganh, mbuo ganh zuangx mbuo ganh siou. Naaic mv zeiz gorngv mbuo zuqc buangh zuqc kouv naanc oc, you know, zuqc buangh zuqc kouv naanc fai youh nzauh mbuo maaih njien-youh. Nyungc baav kouv naanc, nyungc baav youh nzauh naaic mbuo ganh zuangx mbuo ganh siou, mbuo ganh zoux nyei sic hoic zuqc mbuo ganh. M'deix naaic mv zeiz njien-youh seix, m'deix naaic mbuo oix zuqc yienc nyei sic. Mv baac se gorngv mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zuqc mienh zoux doqc, hnangv yie mbuo gorngv Ging-Sou gorngv nor, maaih mienh weic gan Tin-Hungh yiem dieh norm deic-bung zueiz jienv loh. M'deix naaic oc, ninh mbuo gengh maaih orn-lorqc nyei. Yiem loh mv baac ninh mbuo maaih hnyouv oc, maaih hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux weic Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv weic zuqc ninh mbuo zoux dorngc yiem wuov loh. Mbuo maaih njien-youh weic duqv Tin-Hungh gunv jienv ninh mbuo, Tin-Hungh zoux ninh mbuo Ziouv goux jienv ninh mbuo. Zoux sai-gorx nyei fuqv naaic gengh mv zeiz hnangv baamh mienh buatc nor, zeiz hnangv. Sienx Yesu nyei mienh mbuo benx heuc cuotv daaih nyei mienh, mbuo benx jiu-baang, mbuo benx ninh naamh nyouz. Ging-Sou ninh gorngv mbuo mouz laanh mienh, se gorngv mbuo benx ninh naamh nyouz mienh, mbuo benx ninh nyei sai-gorx nyei mienh oc, mbuo zuqc ceix sai-gorx. Yesu paaiv heuc mbuo gorngv zuqc mingh gormx lungh ndiev mbuox mienh zoux Yesu sai-gorx, mv zeiz mbuox mienh sienx Tin-Hungh. Maaih camv nyei gorngv mbuo mingh mbuox mienh sienx Tin-Hungh oc, zeiz lorqc. Sienx Tin-Hungh benx jiez gorn zoux sai-gorx hnangv. Sienx liuz Tin-Hungh oix zuqc hoqc ei jienv Tin-Hungh. Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx, oix zuqc njaaux mienh ei nzengc yie njaaux meih mbuo yietc zungv nyei waac, liuz tengx ninh mbuo ziemx wuom nyei leiz oc, dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh tengx ninh mbuo ziemx wuom nyei leiz, njaaux ninh mbuo ei nzengc yie nyei waac. Zoux sai-gorx nyei mienh naaic hnangv nor nyei, ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mangc gaax mbuo nyei maengc haaix nyungc dongh yie zoux nyei mv ei Tin-Hungh, yie zuqc hoqc ei jienv. Mbuo mingh mbuox mienh zoux Yesu sai-gorx se benx mbuo dau Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc mbuo ganh benx ninh nyei sai-gorx. Se gorngv mbuo ngorc hnaangx nyei mienh oc, mbuo mv haih bun mienh, mv haih uix ngorc hnaangx nyei mienh. Hnangv nor, mbuo ganh ngorc jienv hnaangx naaic, mbuo mv maaih haih bun hnaangx mienh nyanc. Mv baac mbuo ngorc hnaangx mienh, mbuo lorz duqv hnaangx daaih nyanc beuv aqv, mbuo haih mbuox ngorc hnaangx mienh gorngv hnaangx yiem haaix, mbuo zuqc mingh lorz nyanc. Se gorngv mbuo ganh nyei, mbuo nyei maengc oc, se gorngv mbuo duqv zipv mv deix fuqv yiem Tin-Hungh oc, mbuo haih mbuox mienh gorngv oix duqv Tin-Hungh nyei fuqv oix zuqc hnangv nor, oix zuqc maaih nyungc juoqc setv, oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc maaih nyungc hnyouv. Naaiv hnangv nor nyei, yiem naaiv Siang-Ging-Sou naaiv, mbuo buatc yiem naaiv Ging-Sou naaiv gorngv taux gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, yiem Siang-Ngaengc Waac naaiv 269 nzunc oc, gorngv taux gorngv sai-gorx wuov joux waac. Zoux Yesu sai-gorx naaic 200 lengh nzunc, mv baac gorngv taux sienx Yesu naaic i nzunc hnangv. Yesu mienh naaic i nzunc hnangv. Gorngv taux Yesu mienh naaic i nzunc, mv baac gorngv taux sai-gorx naaic 200 lengh nzunc. Maaih eix leiz gorngv zoux sai-gorx naaic jienv haic, mv zeiz gorngv Yesu mienh hnangv. Maaih camv mienh mbuo gorngv, O, yie sienx Yesu, zoux Yesu mienh nor, ninh mbuo daaih maengc daaih mv yienc oc, mv zeiz Yesu sai-gorx. Zoux Yesu sai-gorx naaic ninh mbuo hoqc ei jienv Tin-Hungh gan jienv mingh. Hnangv Ging-Sou hnangv mbuo baaux nzung hnangv Yesu gorngv nor, Daaih gan yie maah! Ninh mbuo ziouc guangc nzengc nyungc gan jienv Yesu. Mbuo maaih ziex dauh zinh ndaangc mbuo guangc ziex nyungc, mbuo guangc mienv mi'aqv. Mbuo guangc mbuo zuiz mi'aqv oc. Liuz mbuo gan jienv Yesu, gan camv baav hnangv mbuo nzuonx mingh oc, aengx nzuonx mingh zoux zuiz nyei jauv, aengx nzuonx mingh oc zoux ziex nyungc orqv nyei jauv, aengx bun zuiz nyei limc ndoh jienv. Hnangv mbuo baaux diuh nzung nor, zuiz limc ndutv mingh, yie duqv bungx nqoi. Mbuo gengh duqv bungx nqoi yiem mienv nyei limc, yiem zuiz nyei limc, yiem mbuo nyei maengc nyei fai, fai mbuo aengx nzuonx mingh aengx bun hnangv nor. Zorqv zoux sai-gorx nyei mienh mbuo za'gengh maaih nyungc fuqv oc, bun mbuo mangc taux jiu-baang nyei gong hnangv yie gorngv nor, mv zeiz gorngv kungx zunh doz mbuox mbuo, mv baac zunh mbuox mbuo gorngv oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo hiuv duqv gorngv zoux Yesu sai-gorx mienh mv zeiz hungh hec aqc haic oc. Mv baac Tin-Hungh nyei qaqv bun mbuo haih maaih banh zeic haih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Zoux Yesu sai-gorx nyei mienh oc, mbuo zipv Yesu njaaux nyei, ei Yesu njaaux nyei, ei Yesu nyei waac, mbuo hoqc Yesu waac daaih liuz mbuo ziangh jienv, mbuo maaih nyungc hnyouv, maaih nyungc juoqc setv, maaih nyungc fiem-fingx, mbuo dongh nyungc mienh. Mbuo nyei fuqv naaic mv zeiz hnangv dongh wuov baamh mienh buatc nor haih jiex nyei fuqv. Sorng mbuo mangc taux maaih deix mienh duqv cie, ninh gorngv naaic fuqv longx haic, duqv ninh cie daaih a'hneiv haic. Sorng mbuo mingh cie huv dorngx lorqc, cie ndui-ndui nyei. Zinh ndaangc maaih deix mienh duqv deix hieqv daaih a'hneiv gorngv mv fungc aqv, bueix zungv njormh. Maaih deix mienh zungv corc mingh bueix jienv cie zuov ninh mbuo cie. Hnangv yie gorngv nor, zinh ndaangc yie gorngv taux Meiv Guoqv deic-bung daaih zoux hnangv nor nyei, hieqv mv baac zoux daaih gauh jaaix mbuo mienh. Mv baac ih zanc naaiv mv zeiz hnangv nor lorqc. Hieqv naaic mv gauh jaaix mbuo nyei fu'jueiv, hieqv naaic mv gauh jaaix mbuo nyei auv, hieqv naaic mbuo mv dungx longc ziangh hoc caux naaic hnangv nor. Jienv jiex mbuo nyei maengc hnangv nor, zoux sai-gorx mienh oc, mbuo zuqc ginv yangh dongh Yesu yangh nyei, gan dongh Yesu gan zoux nyei. Yesu gorngv haaix dauh gorngv ninh zoux nyei naamh nyouz, Yesu hnangv nor zoux, mbuo yaac zuqc hnangv nor zoux. Meih mbuo ni oc, mbuo hnangv nor. Mv nyungc fuqv naaiv mbuo duqv nyei fai oc? Zuqc buangh zuqc kouv naanc mv baac mbuo gengh maaih orn-lorqc gorx weic zuqc duqv Tin-Hungh orn mbuo hnyouv. Zuqc mienh zoux doqc mbuo mv baac mbuo gengh maaih orn-lorqc gorx weic zuqc Tin-Hungh kuinx mbuo, orn mbuo, tengx jienv mbuo. Zuqc buangh zuqc naanc zingh kouv naanc yiem mbuo nyei maengc, maaih ziex nyungc nyei, maaih ziex nyungc mbiungc fai oc, mbiungc nziaaux liemh daaih zuqc taux mbuo nyei maengc oc. Mv baac duqv Tin-Hungh nyei waac hnangv faanx nor dangv jienv mbuo, tengx jienv mbuo, caengx jienv mbuo, baav jienv mbuo oc. Naaiv gengh benx fuqv dongh baamh mienh hnamv zaaic, maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx yiem mbuo nyei maengc weic zuqc Tin-Hungh oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, zoux Ziouv sai-gorx mienh, yie mbuo gengh hnamv zaaic Ziouv nyei en gengh longx haic. Yie mv hiuv duqv yiem jienv naaiv mienh maaih ziex dauh ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc yiem ninh mbuo maengc. Ninh mbuo funx daaih haaix nyungc jaaix jienv bun ninh mbuo, haaix nyungc benx fuqv bun ninh mbuo. Mv baac yie sienx dingc gorngv Yesu Giduc benx longx jiex nyei fuqv, meih nyei njoux en jaaix jiex nyei zingh nyeic bun taux ninh mbuo. Maaih Yesu maaih yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo maengc gengh mv lauh jiex, yiem naaiv baamh gen gengh nduqc diuh maengc hnangv. Mv baac dongh yie mbuo zoux weic Ziouv nyei yietc liuz yiem hnangv. Yie mbuo weic naaiv yie mbuo bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc bun yie mbuo gengh haih hnamv taux hoqc nqaang nyei jauv, hnamv taux siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, weic zuqc mv maaih haaix nyungc ga'naaiv janx-zaqc, mv maaih haaix nyungc gaeng haih nimc taux siou nyungc-nyungc. Yie mbuo nyei ziangh hoc dongh yie mbuo maaih nyei, Zaangc Diex, bun yie mbuo longc weic meih. Yie mbuo maaih nyei zinh zoih weic longc weic meih. Mv daan hnangv, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, weic bun yie mbuo benx Ziouv sai-gorx ei jienv Ziouv nyei waac ziangh nyungc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv yiem naaiv baamh gen yie mbuo maaih ziex nyungc hoic taux meih nyei sai-gorx nyei mienh. Mv baac Zaangc Diex, meih yaac buangh zuqc ziex nyungc nyei. Meih bieqc hnyouv nzengc nyungc-nyungc yie mbuo buangh zuqc nyei. Dongh yie mbuo buangh zuqc nyei, Ziouv gorngv mv bun yie mbuo buangh jiex ndaangc dongh yie mbuo haih diev duqv nyei. Yie hiuv duqv gorngv maaih deix mienh ninh mbuo nyiex nyei ga'naaiv gauh hniev jiex ganh dauh. Mv baac mv gunv ninh mbuo nyiex nyei haaix nyungc ga'naaiv ndongc haaix hniev yiem ninh mbuo maengc, maaih deix zuqc nyiex yiem nqa'haav nqaang, maaih deix zuqc nyiex yiem ndaangc. Mv gunv ninh mbuo nyiex ndongc haaix kouv, Zaangc Diex, bun ninh mbuo haih tutv njiec yiem wuov ziepc nzaangc jaax, weic zuqc yiem ziepc nzaangc jaax Ziouv haih tengx ninh mbuo, tengx jienv ninh mbuo ndaam, tengx jienv ninh mbuo nyiex, bun ninh mbuo nyei sic haih heng deix oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv heuc yie mbuo zoux meih nyei naamh nyouz, heuc yie mbuo zoux sai-gorx, gengh benx fuqv jaaix jiex nyei, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen.